Governu Japaun hamutuk ho International Organization for Migration hala'o serimónia handover non-food items konteiner ida multifunsaun hodi utiliza ba fatin sentru evakuasaun no armazén ba Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl. Serimónia handover non-food items konteiner ida multifunsaun hodi utiliza ba fatin sentru evakuasaun no armazén ba Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl ne'e hala'o iha Bombeirus Kampung Baru, Dili, Tersa ne'e. Iha serimónia ne'e, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Joaquim Gusmão, hato'o agradese ba entidade hotu no konsidera Protesaun Sivíl nia papél atu salvaguarda ba komunidade sira. Timor-Leste hanesan nasaun ne'ebé mak iha loos fatin sempre akontese dezastre. Bainhira tempu udan, sempre akontese inundasaun, rai halai, uma sira ne'ebé iha foho lolon bele monu. Iha fatin hanesan, Embaixadór Japaun, Tetsuya Kimura, haktuir prazér boot ida mai nia atu partisipa iha serimónia ne'e. Nia dehan Japaun nasaun ne'ebé vulneravel ba dezastre. Esperiénsia ona dezastre barak iha pasadu, hanesan inundasaun, rai nakdoko no tsunami. Efigénia da Costa, STL News.